Nyob zoo na, niam tais laus niam tais hais tias kom qhia pauv daim duab na, pauv daim duab ntawm yus daim video no yom. Ces ua ntej yog koj muaj YouTube no koj mus download lub program saum no na. Koj mus download lub program ces nws, lub program kuv siv yog lub no na. Nws sau hais tias YT Studio, tus Y ces tus T, ces Stu na, ces tus Studi, tus D, I, ces O, Studio. Nws sau hais tias, sau rau tshiab yom, nws sau tias tus Y na, tawm tus Y ces tus T na, ces Stu na, D, O ces tus O no nws sau no, YT Studio no na. Ces koj sau li no, lub program nws sau li no yom, ces koj nkag mus rau ntawm lub Play Store. Play Store ces yog lub no na. Play Store yog lub no yom, ces koj nkag mus rau Play Store ces nws tawm. Thaum koj nkag rau Play Store ces nws tawm no los ces koj nkag saum no ces koj sau tias YT Studio no yom, koj sau Y ces tus T, ces nyab vaag ces Studi, Studio, D O, nws tawm los no los. Ces nws twb tawm lub program hauv qab no los, nws twb tawm zoo no los lub liab no kiag ntag na. Ces lub no mas nws lawv sau tias YouTube Studio no yom, ces thaum koj download los ces lawv muab nyob tias YT Studio lawm no na. Ces koj nkag mus rau ntawm lub liab no los tau na. Ces koj nkag mus rau pom lub program zoo li no ces koj nkag mus rau na. Pom program zoo li koj nkag mus rau. Ces koj tib nkag no mus rau ces koj download na. Thaum koj yuav download, nws tawm no ces kuv ces twb muaj lawm na, kuv twb muaj ces nws twb, kuv tsis download lawm, kuv muaj, yog koj tsis tau muaj no ces koj mus ntawm qhov no ces lawv sau tias tiv taab no, tiv taab no ces koj mus tiv taab na. Kuv muaj ces lawv sau tias pawj no ces dhau qhov no ces peb mus saib puag tom qhov kuv download tau los na. Kuv download tau ces nyob no na, yog lub no, lub zoo nkaus lub kab ces na, lub taab qhaj lub kab ces no. Ces thaum koj download tau los ces nws zoo no na, ces koj nkag mus rau hauv. Koj nkag mus rau hauv ces nws tawm li no na. Internet muaj ntsis qeeb tsaus ntuj no. Nws tawm li no los na. Nws tawm li no los yom. Ces nws yuav tawm li no los yog tias koj tsis tau, koj tshooj no koj tsis tau muab nkag rau hauv lub program na, koj tshooj YouTube na, ces koj mus pauv na, ces kuv qhia koj mus pauv, muab koj tus Gmail YouTube los nkag rau lub program no na. Ces koj mus saum no na, saum no ces nws leej muaj ib tug Gmail nyob hauv koj xov tooj lawm na, taag haj lawm ces koj tsis tau muab koj tus YouTube los nkag rau na, ces koj nkag mus rau saum no ces muaj ib daim me duab na. Thaum koj tib taum no rau na, ces nws yuav tshwm no na, ces koj mus nkag rau ntawm no na. Yog tias koj tshooj YouTube tsis tau nkag hauv no na yom, ces koj nkag rau ntawm no na. Nkag ntawm no ces nws yuav tawm koj cov npe na, saib koj tus YouTube lub npe yog lub twg na yom. Ces koj mus nkag rau na, tus yaj tias saib koj lub npe YouTube yog lub no, los yog lub no, los yog lub twg na yom, koj tshooj YouTube na, ces koj mus nkag rau xwb na. Ces kuv tshooj twb yog tshooj no na, kuv tshooj na, ces kuv twb nkag rau yom, ces kuv rov qab lawm tom qhov qub. Ces nws yuav tawm li no los, nws yuav tawm li no los ces yuav pom koj cov neem nyob no na. Ces koj cov neem no ces nws nyob rau ntawm no ntau na, nkag qhov no ces yuav pom ntau ntau los hauv ntxiv os. Cov no ces yog cov saum no ces cov yus tso tshiab cov no, ces nws nyob saum thawj yom. Ces koj nkag mus rau ntawm qhov no na. Nkag ntawd ces yuav pom koj cov neem ntau ces saib koj toob kas pauv daim twg os. Koj tseem tso tau ob peb hlis rau koj pauv kev qhais tau tag nrho no yom. Ces tam sim no kuv yuav pauv ib daim ntawm no ua tuas yaaj rau koj saib na. Kuv yuav pauv ib daim, Kuv yuav pauv ib daim, daim twg los tau los mas. Kuv pauv daim no na, daim kwv txhiaj no na. Tus yaj kuv tsis nyiam daim duab tawm zoo no na yom, ces kuv pauv ces kuv nkag mus rau hauv. Kuv nkag kiag mus rau hauv no ces nws tshwm li no los na. Saum no ces nws muaj ib tug me nyuam npib na, zoo nkaus tus me npib tus me xos saum no ces koj nkag mus rau saum no na. Koj nkag kiag rau ces nws Nws tawm no los, yog koj tias koj pauv lub npe xwb no ces tam sim no koj keb qhais tau na, lub npe koj sau tshiab tau tam sim no. Yog koj pauv daim duab no ces koj nkag mus rau qhov no thiab. Koj nkag mus rau ntawm niag me nyuam xos saum no na, daim duab, rov qab nkag niag me xos no thiab na. Ces yog koj pauv daim duab, ces koj ntaus rau tus me xos saum no ces nws tshwm no los na. Thaum koj download tau koj zaj movie rau hauv lawm no ces nws yuav tshwm YouTube lawv kam no peb daim duab rau koj. Peb daim duab no, daim ib no, daim ob, daim thib peb nyob no. Ces koj saib peb daim no saib daim twg koj nyiam no na yom, ces koj mam tso, koj tso daim ntawd rau los tau no. Ho ib daim mas leej tawm rau saum no lawm ib daim na, leej yog daim saum no lawm ib daim. Peb daim, ib ob peb hauv no mas ib daim leej yog daim saum no lawm. Ces lawv kam no peb daim duab rau koj na. Thaum koj upload tas na YouTube lawv kam no li no rau koj. Koj tias peb daim hauv no koj tsis nyiam thiab no ces koj pauv daim tshiab rau thiab no ces koj nkag mus rau qhov no. Koj nkag mus rau qhov ntawm no na. Koj nkag mus rau hauv ces nws yuav tawm no los na, yuav tawm no los ces saib koj cov duab nyob qhov twg na. Ces kuv cov duab ces nyob hoob no, ces kuv ntaus rau kuv cov duab. No ces kuv cov duab nyob hauv no, saib koj cov duab nyob qhov twg na yom. Kuv cov duab nyob hauv no na, ces kuv pauv ib daim duab, ib daim duab ntawm no rau xwb mas daim twg los tau yom. Kuv pauv daim duab lub pob zeb ci ci no rau na, pauv daim no rau na. Qhov no mam qhia nej. Kuv xav tau daim no mus nruab rau tod na yom, ces kuv ntaus kiag rau daim duab na. Thaum kuv mus ntaus kiag rau daim duab no ces nws tshwm no los na, ces daim duab ces koj yuav muab rub mus rub los los tau, tawm tawm no na. Koj xav muab rub los kom ze no los tau, koj xav muab rub kom deb los tau na. Koj swb mus swb los saib koj nyiam li cas ces tso tau tag nrho na daim duab no. Ces thaum koj tau daim duab no, koj tau daim duab no lawm no ces koj npas thwm saum no na, lawv tias lwaj no, ces koj lwaj no, ces koj ntaus rau qhov saum no na. Koj tib ntaus no rau ces nws tawm li no los na, mas tseem tsis tau tau, mas qhov no mas rov qab ntaus ib teg ntxiv no, qhov no lawv npas thwm, koj rov qab ntaus ib teg npas thwm no rau kiag ces tau kiag li os. Koj ntaus daim no, koj npas thwm rau ces teg no ces tau kiag na. Ces nws pauv duab ces nws pauv li no xwb. Mas lub program no yog lub YouTube Studio no mas nej yuav tsum tau muaj na, nej yuav tsum tau muaj rau hauv nej xov tooj mas nws yog ib lub program no zoo tshaj plaws. Ho lub YouTube liab liab hauv no na, lub YouTube liab liab hauv nej pom na, lub YouTube no, lub YouTube liab no mas nej lam mus saib thuaj pais xwb, nws keb qhais tsis tau nej tej qhov mus na. Lub keb qhais tau tshaj plaws ces yog lub no, lub no ces kuv xav tias nej siv xov tooj li nej siv lub no keb qhais txhua tsav txhua yam, txhua pauv duab keb qhais npe thiab nej saib nej tej neeg, nej tshooj YouTube lawv saib tau phuj tiv tam npaum leej lawm. Ib hnub no lawv saib pes tsawg leej, pes tsawg zaug no na, ces nws tawm tag nrho rau lub no. Ces tshuav qhov twg nej tsis nkag siab, yog nej tsis nkag siab ces mam noog dua.